Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav tuaj tham txog ib zaj me sab sij huam tau tshwm sim nyob rau hauv lub zos Caj Yuj, Mws Noov Hej, xeev Xiam Khuam. Zaj sab sij huam no tau tshwm sim nyob rau xyoo 1991 ntawd. Zaj sab sij huam no kuj yog ib zaj txawv kawg nkaus li nyob rau peb tiam neej no tsis tau pom dua li. Yog li no peb sib cog mloog seb zaj sab sij huam no ho tshwm sim tau zoo li cas. Nyob rau hauv lub zos Caj Yuj, Mws Noov Hej, xeev Xiam Khuam, xyoo 1991 ntawd, tej kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau hauv lub zos Caj Yuj no kuj nyob coob kawg nkaus li thiab. Tiam sis dhau xyoo 91 ntawd ib txhia kuj pib tsis teb tsaws chaw mus nyob rau tom Qhab Phaj Niam thiab mus nyob rau tom Phav Npuj thiab tsiv mus nyob rau Thaj Cauj, nyob rau Phoo Xab Vam thiab mus nyob rau xeev Viam Cam. Yog li no tej kwv tij Hmoob nyob rau hauv lub zos Caj Yuj no pib tsis teb tsaws chaw khiav tawm hauv lub zos Caj Yuj no mus nyob rau lwm lub zos tag zuj zus lawm. Tshuav cov kwv tij Hmoob Yaj thiab cov kwv tij Hmoob Muas lawv nyob thaj tsam muaj li ntawm 10 tawm yim ntawd xwb. Yog li no yawg Nom Yim kuj yog ib tug laus neeg nyob rau hauv lub zos no. Cov kwv tij nyob rau hauv lub zos no kuj tau tsis teb tsaws chaw mus nyob rau Phoo Xab Vam coob kawg nkaus li. Yog li no yawg Nom Yim cov kwv tij kuj twb xub tawm hauv lub zos Caj Yuj no mus xyoo 1986 87 ntawd mus nyob rau Phoo Xab Vam xeev Xiam Khuam tag lawm. Yog li no los txog rau xyoo 91 ntawd yawg Nom Yim cov kwv tij nyob rau Phoo Xab Vam thiaj los saib yawg Nom Yim thiab los tos yawg Nom Yim hais tias, Yawg Nom Yim, zaum no hauv lub zos Caj Yuj no tej kwv tij neej tsa lawv twb pib khiav yav tag. Yog koj nyiam thiab no koj kuj mus nrog peb nyob rau tom Phoo Xab Vam los pob. Yog li ntawd yawg Nom Yim cov kwv tij los hais li ntawd rau yawg Nom Yim, ces yawg Nom Yim kuj zoo siab thiab tuaj mus saib Phoo Xab Vam. Yawg Nom Yim kuj los saib kuj nyiam tej liaj tej teb nyob rau Phoo Xab Vam. Yog li ntawd yawg Nom Yim thiaj tau tham thiab hais rau yawg Nom Yim poj niam thiab tej tub tej nyab hais tias, Nej cov tub cov nyab thiab koj niam nej tib si nawb, hais rau nej paub, tej zaum xyoo tshiab xyoo no peb yuav tau tsis teb tsaws chaw mus nyob rau Phoo Xab Vam xeev Xiam Khuam, vim hais tias kuv twb mus saib liaj saib teb los kuj nyiam thiab. Yog li no lub sij hawm no tab tom yog lub niag 11 hlis ntuj, ces yawg Nom Yim lawv tej teb uas lawv ua teb nplej ntawd twb pib siav thawj hnab zom zaws lawm. Yawg Nom Yim thiaj hais rau pog Nom Yim thiab cov tub cov nyab hais tias, Nej kav tsij mus muab tej me nplej xub siav thawj hnab ntawd nruam coj los ziab es yuav muab tuav yuav noj mov nplej tshiab. Yog li no pog Nom Yim cov tub cov nyab thiab pog Nom Yim lawv thiaj li tau mus muab cov nplej lawv ua ntawd nruam cov siav thawj hnab ntawd coj los tau muaj plaub tsib kawg, coj los ziab tshav ntuj thiab qha saum nthab. Nej muab cov nplej tuav kom tag tso, peb yuav noj mov nplej tshiab, vim hais tias xyoo tshiab tom ntej no peb yuav tau tsis teb tsaws chaw mus nyob rau thaj chaw tshiab, tsam peb tej txheeb tej ze tej kwv tej tij tej neej tej tsa, peb mus nyob deb lawm yuav tuaj sib saib sib xyuas tsis cuag ncua, yuav muaj ib pluag noj los luag yuav tuaj koom tsis tau yus. Yog li ntawd yawg Nom Yim thiaj tau hais li ntawd ces lawv thiaj muab tej nplej ntawd tuav tau tag lawm. Ces yawg Nom Yim thiaj mus hu cov kwv tij nyob rau tom Phov Npuj thiab cov neej tsa nyob rau Txeeb Sab thiab Phu Noom lawv tuaj tag nrho. Ces yawg Nom Yim thaum lawv mus tos tau cov kwv tij thiab tej neej tej tsa niam tais dab laug lawv tuaj tag lawm, yawg Nom Yim thiaj li ntes ib tug npua coj los tua noj mov nplej tshiab. Tus npua tua noj mov nplej tshiab no twb yuav zoo ua npua tsiab muaj thaj tsam ntawm tsib rau cheej ntawd lawm. Lub sij hawm no peb Hmoob nyob rau toj siab mas tseem ua liaj ua teb ntau heev, muaj qoob muaj loo pub tau npua uas yog cuam txwv npua coob tus. Ces yawg Nom Yim thiaj li muab ib tug npua ntawd coj los tua noj mov nplej tshiab. Thaum tua ntawd yawg Nom Yim thiaj li mus hais cov kwv cov tij nyob rau hauv lub zos Caj Yuj no tuaj nrog noj thiab nrog koom thiab pab tseev nqaij los noj. Thaum no Ntaj kuj yog ib tug tub hluas nyob rau hauv lub zos Caj Yuj no thiab. Lub sij hawm no Ntaj thiaj tuaj nrog yawg Nom Yim lawv tua npua thiab tseev nqaij noj. Thaum lawv muab tus npua no tua thiab tseev tag lawm, Lawv hauv siav peb Hmoob mas tseem coj kev cai qub, lawv yuav thaum lawv rau tau mov siav zog tag lawm, lawv yuav haus tus me cawv ntauv poob ntoos, haus tus me cawv mov nplej tshiab, haus tub nyab zeeg cawv, haus niam txiv zeeg cawv txhua txhua li no. Thaum lawv haus zeeg cawv li no lawm, peb Hmoob mas yeej tsis hais tias rau tau mov lawm es yuav noj hos, kev noj kev haus cawv thiab hos. Peb Hmoob ces yeej muab tej dej tej cawv no haus ua ntej twb yuav qaug lawm mam noj mov, ib txhia ces twb qaug twb tsis tau leeb mov noj. Yog li no thaum lawv noj thiab haus cawv li no ib nyuag tag hnub los yog ib hnub ntawd lawm, ces Npis kuj yog ib tug tub hluas kuj tsis thev cawv pes tsawg, vim tias lub sij hawm no yawg Nom Yim kuj npaj tau cov cawv dawb muaj thaj tsam li 20 tawm li coj los qhib rau kwv tij neej tsa sawv daws haus, tiam neej tiam tsav tiam kwv tiam tij. Yog li ntawd Npis thiaj li tau qaug cawv me ntsis lawm, Npis thiaj li los tsev. Thaum Npis los txog tom tsev ces Npis kuj tau qaug thiab ntuav. Ho ib txhia kwv tij neej tsa thaum cov tuaj koom hauv yawg Nom Yim lub rooj mov no, ib txhia kuj qaug ib txhia kuj tsis tau qaug. Lawv mam li noj mov puag tom qab lawv mam sib coj noj sib coj haus mus ncig zej ncig zos, ces twb yuav tsaus ntuj. Thaum Npis tau qaug cawv lawm, Npis niam thiab Npis txiv lawv kuj pom tau hais tias Npis qaug cawv. Yog li no lub sij hawm thaum Npis qaug cawv no Npis kuj tau tawm tuaj mus tawm rooj rau nraum zoov, Npis thiaj li tau mus ntog rau ntawm rooj vag. Ces Npis cia li ntuav ntuav rau qhov ntawd thaum Npis ntog ntawd. Ces thaum Npis ntog rau ntawd ces Npis cia li vau rau ntawd lawm, ces Npis niam xav tias ntshe Npis qaug cawv ces Npis cia li ntog rau ntawd lawm. Ntog ib pliag ces Npis cia li tsis sawv li, ces Npis niam mam mus hu Npis txiv tuaj saib ces Npis qhov ncauj twb daj tag los yog di ncauj twb daj tag lawm, ntsej muag twb nphob dub hnyos. Ces yog li no Npis niam thiab Npis txiv nkawd thiaj li muab Npis nqa mus rau hauv tsev, mus txog hauv ces Npis twb tsis ua pa, Npis txoj sia twb tus lawm. Ces Npis cia li tag rau qhov thaum Npis vau ntawd, ces Npis niam thiaj li mus hu cov kwv tij thiab hu sawv daws tuaj saib ces o, saib lauj ces Npis tau tag lub neej txoj sia lawm tiag. Npis tej meem tes meem taw los yeej tsis ntoj li lawm, qhov muag los tsis ntsais tsis taus, qhov muag qi nti lawm xwb, los saib los tsis ua pa li lawm. Yog li no thaum lawv pom tau hais tias Npis tau tag lub neej txoj sia lawm, lawv thiaj li muab Npis ua kev liaj kev cai Hmoob raws li peb Hmoob txoj kev txoj cai. Yog thaum lawv pom tau tias Npis tau tag lub neej txoj sia no lawm, lawv thiaj li tau hu kwv tij neej tsa tuaj sib sab laj seb yuav muab Npis cia ua tsawg hnub. Yog li lawv thiaj pom zoo muab Npis cia ua peb hnub, hnub Npis xiam los yog Npis tuag no, suav hnub no ua hnub ib mus lawm, ces hnub ob qhua txws, hnub peb ces muab Npis coj mus zais xwb. Yog li ntawd cov kwv tij neej tsa nyob deb thiab nyob ze ces lawv kuj tsis tau mus hu qhua na. Cov kwv tij nyob deb li puag Phu Noom thiab Phab Kheb los mus rau puag tom Noom Hej thiab puag tom Phom Eeb thiab Txeeb Sab, ces cov hu qhua nyob deb no ces lawv twb mus thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd lawm na. Lawv twb mus thaum ntawd lawm ces tshuav cov hu qhua nyob ze ces lawv thiaj tsis tau mus hu hmo ntawd xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li muab ua qhuab ke rau Npis thiab tshuab qeej tu siav, tshuab qeej tsa nees rau Npis ib hmo ntawd. Ces hnub ntawd thiab Npis tus tij laug Vam Huas ho tsis nrog lawv koom lawv rooj mov noj ntawd, ces nws ho mus yos hav zoov mus xyuas pob kws rau pem qub zog Thab Hais lawm. Ces nws mus ib hnub ntawd tsaus ntuj nws tsis pom nws los li. Ces nws kuj tsis paub hais tias nram tsev no muaj xwm txheej dab tsi li. Ces nws mus pw pem teb yos hav zoov ib hmos yuav luag kaj ntug, nws tua tau ob tug nploos tuaj noj pob kws ntawd, nws thiaj li nqa lawm ob tug nploos ntawd los txog tsev. Ces los txog tsev ces o, cas hnov tshuab qeej ntaus nruas tim tsev tuaj, nws thiaj li maj zog zeeg los txog na, yog tim lawv lub tsev tiag lauj. Ces Npis twb tuag lawm nws tsis paub li. Yog li no nws thiaj maj zog zeeg los txog ces nws los quaj quaj ces kwv tij neej tsa kuj tias, Koj mus dab tsi lawm koj tsis los tsev, tsam no koj mam los koj tus kwv twb tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces Vam Huas los quaj quaj rau Npis thiab tej kwv tij lawv los kuj nrog Vam Huas quaj quaj rau Npis thiab. Ces thaum Vam Huas quaj quaj li ntawd ib txhia kuj nrog Vam Huas quaj ib txhia kuj tsu lawm. Ces thaum Vam Huas quaj quaj li no rau Npis, ces Vam Huas muab Npis diaj mus diaj los na. Muab Npis diaj mus diaj los ces cia li muaj ib suab nrov qawg no hauv Npis lub qhov ncauj tuaj. Ces lub sij hawm no peb Hmoob mas ib tug ploj tuag twg mas yeej tseem yog ua tus nees ntoo rau xwb, tsis tau ua hleb rau li txheej neeg tam sim no na. Ces nws thiaj li diaj diaj li ntawd ces ib pliag xwb cas Npis lub ntsej muag cia li tshiab zus tshiab zus, daj daj tshiab tshiab tuaj lawm. Ces nws quaj quaj hu hu nws tus kwv kom cia li sawv rov qab los, nws tsis pub pw li ntawd, nws ua tsis tau li ntawd. Nws quaj hu quaj hu li no rau nws tus kwv. Ces nws pheej muab lub taub hau nyom mus nyom los diaj mus diaj los, muab lub taub hau tsa mus tsa los ces rov qab nrov ib zaug nrov qawg no na. Thaum nrov qawg suab thib ob no ces Npis cia li dim pa ntshua kiag tam sim ntawd. Ces Npis cia li hnov kiag tam sim ntawd li lawm na. Ces Npis cia li rua muag tuaj ntsia ntsia nws ces nws quaj quaj rau nws tus kwv. Thaum Vam Huas ntsia pom Npis rua rua muag tuaj ntsia Vam Huas lawm ces Vam Huas hais rau lawv tias, nej tsis txhob ntaus nruas thiab tsis txhob tshuab qeej ntxiv lawm, kuv tus kwv rov qab hnov lawm. No ces tus txiv nruas thiab niag txiv qeej ntawd cia li hais rau Vam Huas hais tias, Vam Huas, koj tus kwv ces tsis los los tuag lawm ces tuag tiag tiag li os. Koj nco nco nws es koj qhov muag txaij xwb os. Hais li no rau Vam Huas ces Vam Huas rov qab teb hais tias, kuv tus kwv hnov ntawm tiag li hos, neb sim los saib seb mas. No ces ob niag txiv qeej thiab niag txiv nruas nkawd thiaj khiav los xauj zoj ces o, ntsia na has, rua rua muag lawm tiag lauj. Ces thaum pom tau hais tias Npis ntawd hnov lawm lauj, ces lawv mam hu mam sib qw ces ib co pw tom tag ces lawv mam sawv los. Ces niam thiab txiv mam sawv rov qab los quaj zom zaws thaum no na. Lawv mam sib tw los quaj zom zaws hu Npis ces cia li muab Npis tsa. Thaum lawv muab Npis tsa kiag ces lawv cia li muab tej nyuag ris tsho Npis hnav thiab tej nyuag hlua ntawd zoj Npis ntawd txiav tsuag tsuag hlais tsuag tsuag pov tseg, ho lub nyuag nruas ces yog lub nyuag nruas zoj qab thoob xwb ces lawv cia li xuas riam nplhos rau lub niag thoob tag nrho ces dawj tsuag tsuag pov kiv klag. Ho tus txiv qeej ces nws hle hlo nws rab qeej saum lub niag nruas saud, ib saum lub niag nruas ntawd tawm plaws los lawm. Ces lawv pom tau tias Npis hnov lawm ces lawv cia li rua loo qhov tsev los yog qhib loo qhov tsev ces muab tej niag ris tsho Npis hnav ntawd hle tsuag tsuag thiab muab tej nyuag nees ntawd lauj rhe ntawm qhov tsev rub rhe nraum zoov lawm xwb. Ces thaum no twb yuav kaj ntug na, twb yuav kaj ntug thaj tsam ntawm 4 moos ntawd lawm ntag os. Ces twb yuav kaj ntug zoj ib pliag ces lawv muab Npis hle tej niag ris tsho ntawd ces lawv muab ris tsho tshiab rau Npis hnav tag ces twb pom kev dawb vog lawm na. Yog li thaum lawv pom tau hais tias Npis sawv thiab Npis ciaj rov qab los lawm, ces lawv kuj rov qab hu cov kwv tij neej tsa hauv zej hauv zos thiab cov kev txwj neeg laus tuaj leg dab leg qhua hauv rov qab los sib tham hais tias, tsam no na peb kwv tij neej tsa Hmoob cov mus hu qhua nyob rau deb cov zos deb lawv yuav npaj tuaj, lawv twb npaj tuaj lawm na. Yog li no peb yuav ua li cas? Ces lawv thiaj sib tham mus tham los hais tias, tsam no ces muab ib tug nyuj los hu Npis plig tso es kom cov kwv tij nyob hauv zos no mus tos cov ncauj ke es lawv yuav tuaj no kom tsis txhob ua hauv qhua tuaj. Yog lawv tuaj lawm ces muab cov hauv qhua, cov tej xyab tej ntawv ntawd tso tseg lawm puag tim kev tsis pub lawv hlawv os, kom nws pob nws yaj xwb, tej xyab tej ntawv ntawd txhob muab hlawv. Ces lawv sib tham li no, ces lawv thiaj li kom cov ob peb tug cov tub hluas thiab cov txiv tsev tsis ua dab tsi, lawv thiaj li mus nyob tim cov ncauj ke tos li hais no. Ces thaum lawv mus tos na, peb Hmoob no mas lub sij hawm no nyob deb deb xwb ces hmo uas lawv cov tub mus hu qhua ntawd mus txog maub txog ib tag hmo txog rau lawv tej zej tej zos mus hais cov tswv tsev uas lawv yuav hu hauv qhua xwb ces lawv yeej sib tham hmo ntawd lawv yeej tsis pw li na. Ces lawv yeej tsis pw li ces lawv yeej npaj mov npaj tshais ntxov ntxov thiab hais kwv tij neej tsa sawv daws ntxov ntxov tas zog ces yuav tuaj tsawg moos tsawg moos ces lawv yeej sib hu na. Ces thaum lawv mus hu li no lawm ces lawv kuj npaj tuaj li thaj tsam ntawm 3 moos sawv ntxov los yog 4 moos sawv ntxov ces lawv yeej npaj tuaj li lawm na cov zos deb nyob deb na. Ces thaum lawv tuaj ces lawv cov poj niam me nyuam ces lawv ntim ib leeg ib pob khaub ncaws tshiab rau hauv lub thaj phuam ces lawv nqa tuaj xwb. Ces lawv tuaj ib tag kis, lawv tuaj ces ceev ib tag kis txog ntua ntag na. Ces tuaj txog ntua rau ntawm lub zos Caj Yuj ces lawv twb tso neeg mus nyob rau cov ncauj kev tag lawm. Ces thaum lawv mus nyob tos txog thaj tsam ntawm 9 moos rau 11 moos xwb ces cov hauv qhua nyob deb ces lawv twb tuaj txog zom zaws lawm na. Ces lawv thiaj hais li pas tas hais tias, nej tuaj txog lawm los zoo na, cov neej cov tsav, cov kwv cov tij. Hais rau nej paub hais tias nag hmo thaum sawv daws tuaj, cov kwv tij neej tsa tuaj hu nej lawm ces Vam Huas mus yos hav zoov ib tag hmo, Vam Huas mam los txog. Vam Huas los txog ces Vam Huas ua quaj ces Vam Huas muab Npis diaj mus diaj los. Ces Npis rov qab hnov lawm, hais rau nej paub kom tej ntaub tej ntawv nej ua hauv qhua tuaj no muab pov tseg tom kev no kom tag, tsis pub hlawv li. Tso es tej nyuag xyab tej nyuag ntawv no ces muab nws pov tseg kom tag xwb, txhob muab hlawv. Tso hnub no ces Npis twb hnov lawm ces lawv tua ib tug nyuj hu ua Npis plig. Ces nej tuaj txog lawm ces mus khi ib txoj hlua pub rau Npis thiab mus saib Npis tim tsev xwb. Yog li no lawv thiaj li pom zoo li lawv hais li ntawd. Ces lawv kuj noog mus noog los tias Npis tsis tuag tiag tiag lawm, lawv thiaj li mam muab cov xyab cov ntawv no pov tseg. Ces thaum mus txog tim tsev ces sawv los nyob xob pum nrog lawv tham zom zaws lawm thiab. Yog li thaum mus txog ces ib txhia kuj quaj, ib txhia kuj tsis quaj, ib txhia kuj luag, ib txhia kuj zoo siab, ib txhia kuj quaj tu siab rau Npis. Ces thaum cov kwv tij neej tsa no tuaj tag lawm ces lawv thiaj li hu plig, ua plig rau Npis, khi tes rau Npis. Ces ob zaum no lauj, khi tes tag rau Npis lauj, ces thiaj li noog Npis hais tias, yog ua li cas koj thiaj li tau ntog thiab tau ua li no? Ces Npis thiaj qhia rau kwv tij neej tsa hais tias, vim hais tias haus cawv zeeg tas zeeg tuaj ces cia li qaug cawv tsawv Npis thiaj li los txog tom tsev. Los txog tom tsev ces Npis los txog ces Npis thiaj li mus tawm rooj. Ces thaum mus tawm rooj mus tso zis ntawd ces Npis cia li ntuav ntuav ces Npis cia li nrog qhov ntuav ntawd lawm. Ces Npis tias thaum Npis ntuav ntawd ces cov mov tuaj txhaws Npis lub caj pas los yog txhaws Npis lub caj dab ces Npis ua tsis taus pa ces Npis cia li tsis hnov thaum ntawd lawm xwb. Npis thiaj li vau rau ntawm rooj vag li Npis niam thiab Npis txiv lawv tuaj pom. Yog li qhov Npis rov qab hnov no mas yog cov mov daig Npis lub caj dab na. Ces thaum Npis tus tij laug Vam Huas los txog ces nws quaj quaj ces ntev ntshe nws muab diaj mus diaj los, ces cov mov xoob los yog cov mov xam nqis hauv lub caj dab mus rau hauv plab lawm ces nws thiaj li hnov kiag. Thaum ua ntej ntawd nws diaj diaj ces twb hnov nrov qawg ob zaug ntawd ces ntshe yog hauv plab muaj pa ces thiaj li nqus cov mov tawm rau hauv plab lawm ces thiaj li di pa. Ces Npis thiaj li hnov qhov uas Npis tij laug diaj diaj ntawd. Yog li no lawv thiaj li noog Npis li ntawd ces Npis thiaj tham qhia li ntawd rau kwv tij neej tsa hnov lawm. Ces thaum lawv tuaj khi tes tag rau Npis ces lawv kuj tuaj nyob ib hnub ua kev zoo siab rau Npis. Ces yog li ntawd Npis thiaj li hnov qhov ntawd, Npis thiaj li dim txoj kev uas Npis tuag ntawd lawm. Yog li ntawd Yawg Nom Yim thiab Npis lawv thiaj tau tsis teb tsaws chaw hauv lub zos Caj Yuj no xyoo 1991 ntawd khiav los nyob rau hauv Phoos Xab Vam tag lawm. Tam sim no Npis thiaj li muaj hnub nyoog thaj tsam ntawm 50 tawm xyoo ntawd. Npis twb muaj ob txwg tub nyab thiab peb txwg ntxhais vauv lawm. Npis kuj tsis tau laus heev. Npis kuj muaj khwv muaj nyiaj muaj txiaj muaj tsev koj thiab muaj tsheb nrog luag tsav. Yog li no zaj sab sij huam no thiaj tau los xaus li no lawm. Thov kom nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj khwv kub kom yog nyiaj yog kub, tu tub tu ki kom yog tub yog ki. Peb mam ho sib cog mloog zaj sab sij huam lawm yav tom ntej txuas ntxiv.